chicos! ¡Hola! Bienvenidos a mi teatro. Hoy les voy a presentar un hermoso cuento. ¿Los quieren escuchar? ¡Sí! Muy bien. Mi cuento se llama El bosque de los animalitos. Había una vez, en un bosque lleno de colores y sonidos, un grupo de pequeños animalitos que vivían en armonía. Había un conejito llamado Brinco, una ardilla llamada Chispa y un pajarito llamado Plumita. Los tres eran inseparables amigos, siempre buscando aventuras entre los árboles y los riachuelos. Un día, mientras exploraban una parte desconocida del bosque, escucharon un susurro extraño que venía de un arbusto. Cuando se acercaron, descubrieron a un ratoncito muy pequeño y tembloroso, que se presentó como Nube. Nube les explicó que se había perdido mientras buscaba comida y no podía encontrar el camino de regreso a su hogar. Brinco, Chispa y Plumita decidieron ayudar a su amigo. Se organizaron. Brinco buscaría huellas. Chispa recogía frutos para que nadie pasara hambre, y Plumita volaría por lo alto para vigilar el camino desde el cielo. Tras recorrer senderos y cruzar el río, llegaron a un lugar lleno de flores azules. Y Nube recordó que su madriguera estaba cerca de ese campo. Entre saltos de alegría y agradecimientos, Nube encontró su hogar y abrazó a sus amigos. Desde entonces, los cuatro amigos sabían que en el bosque nunca estarían solos mientras tuvieran unos a otros. Moraleja: la unión hace la fuerza. Cuando los animalitos se ayudan entre sí, logran superar cualquier obstáculo que se les presente en el bosque. Gracias.